croyez que ça va ressortir tout seul? Et c'est du genre plus gros qu'un panier à pain? Parce que le fait est que ça va ressortir tout seul. Si c'est pas trop gros, pas de problème. Ça sortira bien emballé dans un joli paquet mou plouf, mais si c'est gros, ça va coincer quelque part. Et là, vous risquez de beaucoup moins rigoler. Comment vous avez... Ça fait une demi-heure que vous êtes là et vous ne vous êtes pas assis, ce qui m'indique là où ça se situe. Vous m'avez toujours pas dit ce que c'était, j'en conclus que c'est humiliant. Vous avez un petit canard tatoué sur le bras, ce qui prouve que pour vous humilier, il faut déjà y aller. Il y a donc peu de chances que ce soit des hémorroïdes. Je suis médecin depuis 20 ans, il n'y a plus rien qui me surprend. C'est un lecteur MP3. C'est plutôt à cause de la taille, de la forme, ou c'est le poum-poum des basses?